Oke pemirsa, kita sekarang berada di ketinggian 200 meter. Kita sekarang akan melihat bagaimana kapal, apa itu namanya? Main ship One berpapasan atau menyalip Salamis Philoxenia. Wuss, sangat indah pemirsa. Salamis kayak kapal sayur. Salamis adalah kapal sayur berpenumpangan 1000 penumpang. Nggak sampai 1000 tuh. Salamis. Dengan kapal Main-Ship One dengan kapasitas kemungkinan 5000 penumpang. Kita lihat, wow, dibandingkan sangat-sangat indah pemirsa. Kapal Main-Ship kemungkinan akan berangkat ke Jerman dan Salamis akan kembali ke Yunani atau Greek. Kita lihat pemirsa, wow. Salamis Philoxenia nggak ada apa-apanya. Iya sih, salib aja itu. Wis, kalau Salamis nanti kemungkinan 3 jam lagi akan berangkat. Salah satu krunya adalah saya. Yeay, kayaknya. Oke. Oke, sampai cukup di sini. Ayo. Ambil gambar. Saya di puncak pemirsa. Wih. Oke. Coba ambil gambar.